Кобрынскаму псіханеўралагічнаму дому-інтэрнату для састарэлых інвалідаў 50 гадоў. За ўвесь гэты час ва ўстанове ніколі не праводзіўся капітальны рамонт. Маштабная рэканструкцыя пачалася ў мінулым годзе. З абласнога бюджэту было выдаткавана звыш 2,5 мільёнаў рублёў. Сума немалая, аднак і аб'ём работ выкананы велізарны. Ад былой установы тут засталіся хіба што сцены. Произведена замена кровли в доме-интернате, тепловая реабилитация наружных стен. Сделаны ремонты и потолочных покрытий, и потолков, и дверных проемов. Обеспечено создание безбарьерной среды для инвалидов-колясочников. У дом-інтэрнат таксама была закуплена новая мэбля, медыцынскае абсталяванне ў фізіятэрапеўтычны кабінет, замянілі абсталяванне і ў сталовай. Больш утульнымі сталі трэнажорная зала і пакоі для заняткаў. После ремонта все стало светло, все стало уютно, столовая у нас красивая стала, актовый зал светлый. Мы всегда там принимаем гостей, сами участвуем в художественной самодеятельности. Інеса Ліцкевіч у доме-інтэрнаце жыве амаль 28 гадоў. Гаворыць, падабаецца ўсё, і абноўлены пакой, і ў цэлым жыццё тут. Мне тут хорошо, мне очень нравится тут. Я участвую в конкурсе умелых рук. Играю в теннис. Рэканструкцыя кобрынскага псіханеўралагічнага дома-інтэрната для састарэлых і інвалідаў сёлета стала самым значным праектам у вобласці ў сферы сацыяльнай абароны, але не адзіным. Усяго ў рэгіёне працуюць 10 дамоў-інтэрнатаў рознага профілю, і ў многіх таксама вядуцца рамонтныя работы. Вкладываются огромные деньги из бюджетных средств, создаются прекрасные условия для людей. У нас 2 года назад была очередь порядка 220 человек в психоневрологические интернаты. За вот эти 2 года удалось, в принципе, без строительства новых интернатов за счет внутренних резервов дополнительно создали отделение для людей психоневрологического профиля. Вот за эти 2 года 130 мест. Сегодня в листе ожидания порядка 45 человек. Каб вырашыць гэтую праблему, ў бліжэйшыя 2 гады плануецца перапрафіліраваць адну з псіхіятрычных бальніц у дом-інтэрнат для людзей з псіханеўралагічнымі захворваннямі. У наступным годзе таксама будуць рэканструяваны чатыры дома-інтэрната. Также у нас очень такой, скажем, амбициозный проект. Это дом самостоятельного, назовем так, проживания в Городищенском доме-интернате. В этом году мы, скажем так, уже сделали 30% того, что мы хотели сделать. Это возвели корпус. Значит, ну, на следующий год, думаем, закончим этот проект. Дом самастойнага пражывання для маладых інвалідаў стане пілотным праектам у Беларусі. Ажыццяўляецца ён, дарэчы, за кошт спонсарскай дапамогі. Людміла Салдзіна, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».